Nawet jeden taki poeta liryczny to napisał kiedyś wiersz śliczny o wiośnie, a sprawę pokrótce tak ujął, że chociaż już w latach się posunął, to wiosną wciąż mu coś rośnie. Wiosna, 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 a kto ty? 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 Wiosna, wiosna, wiosna. Ja, proszę Państwa, mam zdanie zupełnie odrębne na ten temat. Nawet napisałem gdzieś taki kontrwiersz do tego poety lirycznego. O jest! A ja mam inaczej. Ja mam wprost przeciwnie. Gdy wiosna się pojawi, zaczynam czuć się dziwnie. To mnie coś łechce, to mnie coś zaskoczy. Ot, choćże bocianek uchodźca na słupie gdzieś przysiada, i bez zasiłku żyje. Przysiada, to i przysiądź ty też. Mówię delikatnie, a on nie chce. Ale ja się jeszcze trzymam. I mikrofon mi się nie trzyma. No i z tym bocianem to bez zasiłku żyje, a jego pani rada, że żabkę jakąś cudną na kęsek przysposobi, a choć z czerwonym dziobem, to krzywdy nam nie robi. Czasem tylko bobaska przez komuś wrzuci, by kłamać teorią kapustnych podżegaczy i tych, co fasonowych fanami są kłóci. Tu żółto, tam biało, magnolie kolorowe, motylek w paziaszatach z cytrynka się śmieje, że mu natura nie dała, choć z jednej są rodzinki. A ten sobie fruwa i się nie przejmuje, bo wiemy wszyscy, jakie są cytrynki. Bączek z pozołem lata i zapyla wszystkie kwiatuszki i inne roślinki, a ruda kitka chyca rzeczywnie ziemi musi przypodobać innej rudej kicie. Jak się już spikną w orzechu złupanym, wiodą wtedy razem piękne, rude życie. I tak na połaci całego wszechświata zawsze jakiś samiec za samicą lata. A jak już ją dorwie, o, to nie są żarty i nawet ja tego nie napiszę. Nadmienić tylko mogę, i to bardzo skrycie, że się nam w kosmosie mnoży wszelkie życie. Tylko ja jakoś i za samiczkami nie pędzę, z tym się muszę zgodzić, że jedynie, co mi wiosną tylko pozostało, to wierusz dumny, jak ten późną nocą spłodzić.